L'hiver touche à sa fin. La nature s'apprête doucement à renaître. Les premiers signes du printemps illuminent la forêt. Les primevères, les narcisses et les pruniers fleurissent en symphonie. Chaque fleur dévoile délicatement ses couleurs, annonçant un renouveau plein de promesses. L'eau reprend vie et avec elle, le retour attendu de la truite signe l'ouverture d'une nouvelle saison. Le printemps est là, la forêt s'éveille enfin. Les forsythias brillent d'un jaune éclatant. La saison des morilles ne fait que commencer. Découvrons ensemble la faune et la flore propices à cette dernière. L'hiver est derrière lui et déjà les premiers perce-neige apparaissent. Les délicieux hygrophores sortent le bout de leur nez. Après les premières pluies printanières, il est fort à parier qu'au pied des arbres, le mycélium fructifie déjà et laisse apparaître les premiers primordias. Et avec eux, le balai incessant de la nature qui s'éveille. Quels sont les arbres que vous devez trouver? Le roi de la Morille est sans conteste le frêne. On le reconnaît facilement grâce à ses bourgeons noirs et ses feuilles dites pennées. En second, je mets l'érable, facilement reconnaissable grâce à ses feuilles. Les pommiers donnent aussi de bons résultats. Enfin, je choisis le noisetier, reconnaissable à ses chatons. Quelle plante pousse au même endroit que la morille? La morille aime le calcaire, ce sont les régions représentées en bleu et en vert sur la carte. Et vu que la nature ne se trompe jamais, il vous suffit de trouver des plantes qui poussent dans des terrains neutres ou légèrement basiques. C'est alors que vous croiserez de la parisette à 4 feuilles, de la rhum tachetée, du lamier pourpre, la cardamine des prés qui pousse dans les champs, l'ortie dioïque dans les endroits humides, l'ail des ours bien entendu, l'incontournable euphorbe des bois. Mon coup de cœur va aller les borfétides, le lierre terrestre est excellent car très mellifère, la mercuriale vivace, l'orchidée sauvage, l'incontournable laurier des bois, et enfin le plantain. La preuve par l'image. Quels sont les champignons qui poussent dans le même biotope que la morille? J'en référencie 4 principalement. Aux abords de cours d'eau, dans des coins frais et humides, il n'est pas rare de croiser la verpe de Bohême. Il est facile de la reconnaître avec son chapeau plissé, avec sa couleur marron voire ocre. Son plus fidèle compagnon est sans aucun doute la Pézise veinée. Plus précoce que la morille, elle pousse généralement une semaine avant. Revenez quelques jours plus tard et vous aurez de bonnes surprises. Quant à lui, plus tardif, vous le trouverez en fin de saison. Le trichome de la Saint-Georges est reconnaissable par sa couleur crème et sa forte odeur de farine. Et enfin, le morillon qui est un bon succès d'année à la morille. Comme sa consoeur la verpe de Bohême, le morillon est monté d'un chapeau. Quels sont les animaux que vous allez croiser? Il n'est pas rare de croiser un chevreuil lors d'une sortie en forêt. Silencieux et méfiant, il disparaît souvent avant même d'être aperçu. Mais attention où vous posez les pieds. Les couleuvres et les vipères se confondent avec les feuilles et les herbes hautes. Bien qu'elles évitent généralement l'homme, mieux vaut rester vigilant. Tout près, les escargots profitent des sols riches en calcaire, tout comme la précieuse morille. Un lien invisible unit ces organismes à leur environnement. Dans cette immensité de beauté existe un monstre caché. La tique, tel un vampire, attend le passage d'un hôte pour s'abreuver de son sang. Inspectez-vous après chaque sortie afin d'éviter la maladie de Lyme. Les papillons, quant à eux, annoncent la transition. Vous croiserez peut-être le magnifique pan du jour. Lorsque les sous-bois se remplissent d'ailes battantes, la saison des morilles touche à sa fin. Un cycle s'achève, un autre commence, la nature suit son cours.